Nooreeba omu nkora y'ebibiina ehikire, ekibiina kishemereire kuba kiine eki barikweta ngu ni ideology, engyenderwaho, eshonga ezirikutuma waakora ekibiina kandi n'enteekateeka yaawe y'ekibiina n'eha ei orikugambira abantu ba Uganda then bakashushanisa n'ekibiina eki ekiriho n'eki ekiija, enteekateeka yaabo aha bintu birikukwata aha bantu n'eha eby'amagara, eby'amarwariro, kubinga obworo, puroguraamuzi nk'ezi. Kwonka ekizibu eki ndikureeba omu Uganda, ebibiina ebingi bikatandika birikurugira omu kiniga. Mbwenu nka FDC oku yaatandikire, ekabanza erire nooreeba Dokita Kiiza Besigye akakora ekihandiiko hati NRM yaagira ngu iwe nk'owa NRM waakoresa puratifoomu etariyo, otashemereire kuba nohandiika ebi, yaitwa ekiniga yatandika ekibiina. Nikyo orikureebera FDC oku erikutandika, yo thiimu yaabo ninga shi engyenderwaho ebaga Museveni agyende, NRM egyende, tibakashoborora ngu baaza omu bwebembezi nibaija kukora ki. Ekyo tibakakishoborora. Nikyo oreebera n'abantu twaza omu karuuru, abantu banga baremera aha NRM ahabw'okuba NRM eine ebigyendererwa ryayo eri erikushobororera abantu ebi eyebembeize okukorera abantu ba Uganda.